Televidente, bon nochi. Bon bini na e edicion aki di Na Caminda pa Curaçao North Sea Jazz Festival 2018. Pa awe nos lo hiba conversacion cu e director interino di Oficina di Turismo di Corsou, señor Hugo Clarenda, kende lo ta nos invitado. Fuera di esey tambe nos lo brinda bo musica cu presentacion di entre otro Patti LaBelle y tambe Spyro Gyra, cu lo ta e dos artistanan y artista y agrupacion musical cu nos lo presenta algo di musica di nan awe nochi den e edicion aki di Na Caminda pa Curaçao North Sea Jazz 2018. Usain Bolt ta nos Chief Speed Officer. E ta e hòmber mas rápido di mundu. Pero, dikon e ta bailando? Kisas ta pasó ku Digicel su ret nobo di LTE e por stream su programanan faborito? Òf por ta ta e speed super lihé pa upload i download? Mester ta e speed. Digicel. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance, no solo semper ta bria pa bo. Vakansi ku famia, drecha auto, okashon special. Kiko ku bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance, no solo semper ta bria pa bo. Bo mester di asistencia pa cualke emergencia na cas of riba caya? Bishor ta na caminda. Bishor Help Button ta accesibel binticuater ora pa dia y ta comunica bo inmediatamente y personalmente cu central di Securitas pa asistencia rond Corsou. Bishor Help Button ta obtenibel na un prijs cuminiente den combinacion cu un seguro di cas of auto di Bishor. Bo tambe ke un Bishor Help Button? Are you Bishor? Bishor. Un producto di Maduro en Curiels Insurance Services. Extra, Sinti su presencia tur caminda. Televidente, manera nos a indica awe nos invitado ta señor Hugo Clarenda, Director interino di Oficina di Turismo di Kòrsou, Hugo, bon nochi. Bon Bon nochi, Luis. Kòrsou komo e tarima di den Karibe ta un, um, laga nos bisa, un lema ku Oficina di Turismo a bin ta usa pa e último uh, aña aki sigur, kaminda ku bosnan ta um, duna bosnan aporte pa loke ta trata promoshon di eventonan grandi ku ta tumando lugá na Kòrsou. Kon ta bayendo ku e henter e proyekto aki, henter e idea tras di Kòrsou e tarima di Karibe? No, esei ta korekto. Nos a bin kaba pa un par di aña ta promove Kòrsou komo Stage of the Caribbean. Kaminda ku nos ke purba ilustrá ku na Kòrsou tin eventonan di taya ta tuma lugá, eventonan grandi ta tuma lugá. Ku esaki ku ta sumamente atraktivo pa e bishitante, ku men ku nan por disfrutá di hopi evento. Anto ya, mi ta kere un di esunnan mas grandi ta North Sea Jazz, e Curaçao North Sea Jazz, pero bo tambe bo tin eventonan manera Blue Seas Festival, E aña aki nos ta bai tin Flying Dutch. Bo ta tin eventonan manera KLM Marathon, ku tambe ta un evento ku ta ripití tur aña. Aña pasá nos a tin e Curaçao Tennis Legends, ku e aña aki ta bolbe ripití atrobe. Esei ta disma menshoná un par di evento grandi ku ta tuma lugá na Kòrsou di taya internashonal i por sierto hopi bon organisá. I tur esnan ku ta bishitá Kòrsou i ku ta eksperensiá eventonan aki, Nan ta papia sumamente bon di kon bon organisá eventonan aki ta i nan ta disfrutá di Kòrsou tambe, no aparte di e parti di playa, pero tambe ora di e eventonan ku ta tuma lugá. Ora ku bosan ta hinka e laga mi bisa esei aki, e kalendario di aktividatnan den otro pa loke ta trata henter un aña, Ofisina di Turismo ora ku bosan keda aserká pa kalke organisadó di un evento, bosan ta duna nan indikashon tambe unda ki periodo ta bon i. Boso ta perkurá tambe pa den loke ta wòrdu yamá e low season, tin aktividat pa tòg krea un impulso, un, laga nos bisa, bishita di estranheronan na Kòrsou? No, sigur sigur. I mi ta kere un bon ehèmpel dje esei ta North Sea Jazz. Pasobra sèptèmber tabata un luna hopi slow. I mi ta kòrda kla ku dia ku a kuminsá ku e Curaçao North Sea Jazz Festival a bisa pa ban purba hasié den yüni òf den sèptèmber. I den e kaso e organisashon a kis sèptèmber komo e luna pa hasiel. I bo ta mira kon e luna ei ku tabata un luna hopi slow a bòltu bira un luna hopi bon, vooral pa hotèlnan mi tin ku bisa, kaminda ku e e low season pa bòlte hasié den un un high season bo por bisa. Kaminda manera nos sa e promé siman ei di sèptèmber i kabamentu di ougùstùs a bira un periodo ku kasi bo no por haña kamber mas na Kòrsou i ku asta nos a tin un skarsedat di buelo pa yega Kòrsou etsetera. Kende nos ta purba semper pa indiká e organisadornan kua ta e lunanan bon pa organisá un evento. Esei pa bo purba e ora di draai e lunanan ku ta malu pa hasi nan un luna hopi mas mihó. E ora ku bo ta trèk mas tantu hende den e periodo ei. I naturalmente e ta hopi mas atraktivo tambe pa un bishitante ku si den e lunanan ku ta mas slow, preisnan di kamber ta mas abou. Mi tin ku bisa si ku nos a mira efekto ku esei ta tin ku North Sea Jazz ku preisnan di kamber a bira esun di mas karo juist den e periodo ei. Pero bon, esei ta komo resultado di e éksito di e evento. Kamendi nos ta guia e ora i e organisadónan pa kis kisas e lunanan ku nos ta kere ta mas mihó. Ora ku pa Ofisina di Turismo mi ta kere boso ta hasi un análisis tambe riba laga nos bisa e spin-off ekonómiko ku kada un dje eventonan aki ta trese. Ora ku bo pone esei riba papel i bo mira kiko pa bosnan ta resultá den e análisisnan e puntonan mas fuerte ku Kòrsou tin ta ofresé. Sí, wak, nos ta nos ta wak un par di aspekto pa nos haña un evento interesante pa laga bisa nos sponsor i pa nos soporte i vooral nos ta soporte hopi den merkadiá evento. Si bo kohe North Sea Jazz por ehèmpel tur e parti di merkadiá internashonal nos a palabrá ku e organisadó ku nos ta tuma e riba nos i nos ta merkadiá evento den diferente merkado. Kiko nos ta wak e ora ei pa loke bo ta bisa ku nos ta analisá? Nos ta wak riba un par di kos. Uno, si e evento por atraé turista pa bin Kòrsou. No ta nesesariamente tur evento ta atraé hopi hende pa bin. Kamente esei ta unu. Di dos, nos ta analisá tambe kuantu exposure nos por haña pa e evento den eksterior. Kamente tin tin evento ku no nesesariamente ta trèk hopi turista, pero e ta generá hopi exposure, den sentido ku ta wòrdu hopi skibí riba dje internashonalmente, tantu den korant, online, etsetera. Kende ku Kòrsou su nòmber ta wòrdu plamá via di evento. Un un ehèmpel ta Velas, por ehèmpel, nos a tin resientemente. Kaminda ku haña hopi exposure. Kisas no nesesariamente hopi hende a bini Kòrsou pa bin wak e evento, pero nos haña hopi exposure internashonal. Mendi, por ehèmpel, tur e hendenan ku tabata riba e barkunan di mes nan ta plama e notisia via nan retnan soshal etsetera. Pasobra awendia tur hende tin un selular, laga nos bisa un smartphone. Korekto. I ku tin un Facebook page, ku nan tin un Instagram page, ku nan ta saka potrèt, nan ta pone ku nan ta na Kòrsou. Kmendi bo tin aspekto ei tambe ku nos ta wak. I tambe bo ta wak tambe kua ta eventonan ku por atraé prensa tambe bini. Pasobra tin evento tambe ku ta atraé hopi prensa pa bini pa laga nos bisa kubri e evento ku ta tuma lugá na Kòrsou. Ken tambe ora bo ta haña hopi exposure den medianan internashonal. Kmendi no solamente nos ta wak kuantu hende ta bini pero tambe kuantu exposure nos por haña. I tin evento ta duna bo tur dos I tin evento ta duna bo exposure pero no ta bin hopi hende, i tin evento ta bin hopi hende pero no ta duna bo hopi exposure. Pero tur pa nos ta interesante, pasobra esun ku ta bisa hopi hende bin tambe e tin un impacto economico hopi fuerte, pasobra bo tin e turistanan ta bin nan ta gasta sèn, i plus e turista ora bai bek e ta konta komo eksperensha ta tin na Kòrsou, ku mi ta invitá pa next time ku tin evento pa mas amigu bini. I es tur esei nos ta wak. Ta p'esei tambe ora ku tin eventonan grandi asina aki nos mes tambe ta invitá prensa bini i nos ta invitá influencers, bloggers etcetera pa bini pa eksperensiá e evento i pa skibi over di dje tambe. Juist, pasobra e reakshon no solamente mester ta promé òf durante pero despues tambe e ta yuda ku e parti di promoshon i ku esun ku ta plania pa bin vakansi laga nos bisa e siguiente aña e ta skohe ora e periodo pa bini. Korekto. En aki promoshon a tuma lugá na Surinam a komprendé, na Colombia tambe. Korekto. Kon a bai ku e reakshon pa loke ta trata e dos paisnan aki? No, hopi bon. Nos a hasi promoshon pa North Sea Jazz na Surinam, na Aruba, na Colombia, nos a hasi na Venezuela. Anke mi tin ku Venezuela, na Venezuela nos a kuminsá awor numa, dikon pasobra no ta tin buelo. Sí, ta awor e Nos buelonan tabata ta awor e start. buelonan ta start, keme nos ta penden pa wak si e buelonan ta start promé ku e evento si òf no. Awor ku a determiná ku e buelonan ta start, awor nos a kuminsá hasi promoshon. So promé ku esei no ta tin sentido pasobra hendenan ta hopi difísil pa nan yega sin buelo. Keme di awor ku nos ta start ku promoshon na Venezuela tambe. I nos a hasi promoshon na Hulanda, nos a hasi promoshon na Merka i nos a hasi promoshon na Brazil. I di e diferente merkadonan aki tambe nos ta bai invitá prensa tambe bini pa e e North Sea Jazz. Ke men di tur e parti di merkadeo di evento nos a hasi. Semper Suriname ta un di e e paisnan ku ta reakshoná hopi bon riba North Sea Jazz i Aruba tambe. Esei ta e dosnan ku mas tantu hende ta bini pa presensiá e evento. E aña aki mi tin ku bisa ku e ta un poko mas difísil for di e dos merkadonan aki pa motibu di buelo, skarsedat di stoel. Ke men nos ta bezig ta wak tambe kon nos por yuda den esei di sòru pa tin mas tantu buelo posibel. I aña aki tambe nos tin un merkado ku nos ta target nobo ku ta e merkado di Trinidad i Tobago. Kaminda nos ta bezig ta organisá un buelo charter speshal pa trese hende pa bin North Sea. Juist, korekto. Alright. Nos ta kombersando ku señor Hugo Clarenda, e ta e direktor interino di Ofisina di Turismo di Kòrsou. Ban pa algu di músika. Patti LaBelle ta un di e artistanan ku tambe ta bai presentá durante e edishon number ocho aki di Curaçao North Sea Jazz Festival i nos ta ban pa algu di dje pa asina nos disfrutá i tambe pa duna abo e oportunidat di ser konosí ku un di e artistanan ku lo ta presente aki na Kòrsou riba dianan 30, 31 i tambe 1 di sèptèmber próksimo. I nos ta back aki den Na Caminda pa Curaçao North Sea Jazz 2018, conversando cu señor Hugo Clarenda. Nos ta papia ori riba e parti di bishitantenan cu ta bin di afo y tambe parti di promocion cu oficina di turismo ta haci pa loke ta trata e festival aki. E aporte promocional cu bosan ta duna na eventonan grandi asina aki, fuera di Curaçao North Sea Jazz Festival y tambe tur e otro eventonan di testa, eventonan deportivo, manera bo a haci mencion di dje, di e marathon di KLM. Ora cu bosan bay analisa bek, mi ta kere bo tin di wak si, laga nos bisa, bay un return on investment riba e loke cu bo a inverti na cantidad di no solamente sèn pa haci promocion afo, pero tambe tur e, lei mi yama nan fam tripnan cu ta bin Kòrsou e ora pa bin bin eksperensiá e evento. Kon ta bai kesei boso ta traha un análisis tambe di dje i wak e ora si bo ta sigui amplia bo promoshon e siguiente aña pasobra bo ta mirando ku e ta yudando? Sí. Wak, nos no tin di tur e eventonan un análisis ekonómiko. Nos ta hasi, mi tin ku bisa tur aña huntu ku Mi ta kere organisadónan mes ta hinka den man di University of Central Florida pa hasi un análisis profundo ekonómiko di kiko impakto ta di e North Sea Jazz i bo ta mira e return on investment, nos ta papia di miyones di dòler ku ta drenta den bo ekonomia i esaki nos tambe ta duna apoyo na e surveynan aki i bo ta mira tambe ku e loke turista ta gasta durante di e siman ei pa dia. E averahe ta subi tres òf kuater bia mas tantu. Ken si normal un turista ta gasta 150 dòler pa dia, den e periodo ya ta bira tres bia mas tantu. Ken bo ta mira ku ègt dor di e evento ei bo ta haña bo ku e turistanan ta gasta hopi mas tantu den nos ekonomia. Esei ta un un aspekto sumamente positivo. Ke men di ora nos konta e loke a wòrdu invertí den un eventonan aki, loke bo ta saka bèk e ta un kantidat hopi grandi mas tantu ku loke bo a invertí. Nos a hasi tambe análisis den pasado pa eventonan manera karnaval, pa nos wak ki impakto ta. Esei tambe ta un studio ku nos tin i nos a hasi tambe un estudio aña pasá di e kampeonato internashonal di dominó ku tabatin, e kampeonato mundial di dominó ku tabatin na Kòrsou. Tambe pa nos por midi ki impakto ekonómiko ta. Esei ta dis pa nos midi un evento di muzik Un evento deportivo, anto pa bo por kompará. I nos tin tambe studio hasi ku karnaval, ki impakto ta. Natural nos no ta hasié ku tur evento, pero nos ta hasi gewoon un par, esun di jazz si ta wòrdu hasi kasi tur aña, pa wak ki impakto ta. I e aña aki atrobe nos ta pensa di huntu ku University of Central Florida pa hasi un studio atrobe, wak ki impakto ta. I mi ta kere otro aña nos ta pensa di wak pa nos por hasi un par di evento otro tambe, pa nos por midi Impakto pa bo tin material komparativo. Natural tambe bo tin invershon ku nos ta hasi den promoshon, bo tin tambe invershon ku nos ta hasi den manera ku nos a bisa hoy trese periodistanan Kòrsou pa hasi e kosa. Ora bo pone tur esakinan huntu natural loke bo ta saka bèk ta hopi mas tantu. Ora ku bo wak ku manera bo a indiká ku e turista ta gasta dos òf tres bia e montante ku normalmente nan lo a gasta, e turista e ora ta bai kompras òf e turista ta bai diskubrí e isla. Mi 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 ta bai bai move rond pa mi konosé Kòrsou. E ta den tur aspekto nan ta gasta mas sèn. Mi no tin e porsentahe fei kabesa pa mi por bisa bo, pero den e studi e studio ku nos ta hasi bo tin e breakdown. Kaminda bo ta mira kuantu e ta gasta na akomodashon, kuantu e ta gasta na kuminda, kuantu e ta gasta pa hür outo, kuantu e ta gasta pa entertainment, etcetera. Ke men di nos tin un breakdown precies, pero den tur e diferente aspectonan e ta gasta mas cu normal durante di e periodo di jazz. Ok. Combersando cu señor Hugo Clarenda di Oficina di Turismo, nos ta ban aprovecha e oportunidad pa nos bay pa un break comercial y ora cu nos ta bek den e parti final, nos lo sigui riba e tema di Oficina di Turismo, e turista y Curaçao North Sea Jazz Festival. Usain Bolt ta nos Chief Speed Officer. E ta e hòmber mas rápido di mundu. Pero, dikon e ta bailando? Kisas ta pasó ku Digicel su ret nobo di LTE e por stream su programanan faborito? Òf por ta ta e speed super lihé pa upload i download? Mester ta e speed. Digicel. Ban habri nos kurason i risibí e enkanto i bunitesa di bida. Nos di Seguro di Entiero El Consolador sa ku kada momentu den nos bida ta unu spesial. P'esei, laga kada momentu konta! Extra, Sinti su presencia tur caminda. Esta dushi mi a pasa weekend. Kiko? Djabierne ey mi ku mi famia bai wak pelicula romantico ey yora ku toko ma yora koe a touch mi mes mes. Djasabra ey ke muchanan a biaha 3D cartoons ku ta pasa ey hopi bon. Djadumingu ey mi ke famia bole bai atrobe comedy action ku ta Ey ey hopi bon me pelicula henter weekend. Bon awe, ta den cinema ku nos biba to. Kon bo laga yabe e wata mi vip card di TDS mi tin. Kio? Djaweps pa djadomingo paga dos drenta kuater, 25% riba mayoria combo. No, anto riba perde. No, no, no. TDS vip card di djaweps pa djadomingo paga dos 34 na Cinemark. Un karchi kompletamente gratis pa tur kliente di TDS. Kondishonnan ta apliká. Usain Bolt ta nos Chief Speed Officer. E ta e hòmber mas rápido di mundu. Pero, dikon e ta bailando? Kisas ta pasó ku Digicel su ret nobo di LTE e por stream su programanan faborito? Òf por ta ta e speed super lihé pa upload i download? Mester ta e speed. Digicel. Bo mester di asistensia pa kualke emergensia na kas òf riba kaya? Bishor ta na kaminda. Bishor Help Button ta aksesibel 24 ora pa dia i ta komuniká bo inmediatamente i personalmente ku sentral di Securitas pa asistensia rònt Kòrsou. Bishor Help Button ta optenibel na un preis kuminiente den kombinashon ku un seguro di kas òf outo di Bishor. Bo tambe ke un Bishor Help Button? Are you be sure? Be sure. Un produkto di Maduro en Curiels Insurance Services. Bon, ke músika di Spyro Gyra komo introdukshon di e parti final di e programa, e edishon aki di Na Kaminda pa Curaçao North Sea Jazz Festival. Nos ta sigui kombersá ku señor Clarenda di Ofisina di Turismo. Hugo, bo mes komo espektador, bo mes komo baidó di e festival, mi ta mira bo tur aña bo t'ei. Kua bo ta eksperensiá henter e organisashon di un festival ku tres tarima, un kantidat di artista grandi? Mi ta kere nos kada un bo tambe tin bo bo favoritonan ku bo yega di di bai wak anto sòru pa bo ta eerste rei eerste bank. Sí, sí, sí. No, bo, mi ami ta eksperensiá komo un evento úniko, mi tin ku bisa, i ta algu hopi bon organisá. Mi a bai tur e festivalnan fe dia el a kuminsá. Ke men di mi tin ku sòru pa mi no falta yun, pa mi tei na Kòrsou ora ku esei ta tuma lugá. I naturalmente bo tin artista favorito, te ainda esun ku mas ami a disfrutá di dje tabata e presentashon di Prince, mi tin ku bisa den pasado. Ke men di esei pa mi tabata un kos ku nunka mi Djis pa bida. bo sa, tur hende ku nos a entrevistá tin ta Prince. Sí, sí, Ke sí. men un tin Prince na di dos lugá, esaki ta Prince na number un, number dos, number tres. Sí, sí, korekto. No, Prince su show tabata grandi. Tremendo. Bon, ademas tambe mi ta un fanátiko di Prince di semper tambe. Ke men di nunka mi a imaginá mi ku mi por a wak Prince personalmente. Ke men tabata un kos tremendo. I pa kolmo mi ta kere e show ku el a duna, mi ta kere ta algu nunka bisto. Ke men di ta un kos, segun mi e show a dura kasi tres ora, un kos asina, si mi no ta erá. Realmente un kos inkreibel. Ya, e aña ke atrobe tin un par di artista hopi bon. Mi ta kere un di esunnan ku lo mi tin gana di wak ta Farruko i Christina Aguilera. Mi ta kere dosnan i pa mi ta e dos highlightnan. Pero ta un kos hopi bon organisá i di mes bo ta papia ku hopi bishitante ku a bin fecha afó. Durante e añanan hopi hende. Mi ta bisa tòg di posishonnan sumamente importante di eksterior a bini pa eksperenshá i tur ta bisa bo nan a bai diferente festival rònt mundu, pero e loke nan a mira na Kòrsou akinan e organisashon, kon tur kos ta kana smooth, kon tur kos ta kana nèchi, nan ta bisa ta úniko. Nunka di nan bida ni na Merka ni na Europa nan a eksperenshá un festival asina bon organisá. Esei mi tin ku bisa ta un pluimpje pa e organisadónan pasobra ta algu ku Ya, no tin komparashon. Pa loke ta trata e e parti ultimo ku bo inti i hasi menshon di djei, ku no tin komparashon ora ku nos wak den Karibe e ora ei, definitivamente pa un tipo di aktividat asina aki nos ta e tarima, nos ta e stage of the Caribbean. E loke ku Ofisina di Turismo ta propagá. Esei no ta Mi ta mi ta kere Curaçao North Sea Jazz no tin komparashon, definitivamente, pero tin mas evento ku na Kòrsou ku tambe ku mi a eksperenshá ku pasobra mi a yega bai evento den diferente parti den Latinoamerika, den Karibe, na Merka i mi ta kere tòg e nos eventonan ta hopi hopi bon organisá. Natural tin eksepshon ku kosnan ku eventonan ku no a yega bai bon, pero por lo general nos eventonan ta hopi bon organisá. I manera bo ta bisa ta algu ku nos tin hopi bon na Kòrsou i nos mester mantené. Kende mi ta kere e aña aki nos ta bai tin e Flying Dutch tambe, ta bai bin un evento ku mi ta kere di bira un éksito, un kos ku di bira hopi grandi, ku tambe ta mes un modèl ku Curaçao North Sea Jazz kaminda ku bo ta pone un evento ku ta wòrdu organisá kaba na Hulanda, manera North Sea Jazz ta wòrdu i pone un vershon na Kòrsou i mes un ku Flying Dutch tambe ta bira un vershon na Kòrsou. Kemendi mi ta kere ku esakinan nos tin un laga nos bisa un variedat di evento kaba na Kòrsou ku nos por bisa Kòrsou ta e stage of the Caribbean kaba. Ok. Hugo, pa nos tabata un placer. Un placer. Di por tabata tin bo awe den nos programa. Nos ta kere ku Ofisina di Turismo ta hasiendo un bon trabou. Sigui riba e mesun bon pia ei pa di e forma ei boso a sigui propagá sigur eventonan grandi di Kòrsou, tantu deportivo, Cultural y tambe festival na manera den e caso aki Curaçao North Sea Jazz Festival. Danki pa e invitacion y tabata un placer pa mi parti. Nos a conversa cu señor Hugo Clarenda, e director interino di Oficina di Turismo di Corsou, cu kende nos a termina tambe e edicion aki di Na Caminda pa Curaçao North Sea Jazz Festival 2018. Laga nos bisa tin otro oportunidad ora cu nos lo tei bek cu otro edicion di Na Caminda pa Curaçao North Sea Jazz Festival 2018.